Bir zamanlar evrenin en meraklı kedisi olan Lina, eski bir televizyonun tepesinde oturur ve yıldızlara bakardı. Geceleri gökyüzünde parlayan her ışığın bir sır taşıdığına inanırdı. Bir gün TV'nin üzerinde gizemli bir düğme buldu. Tıkladığı anda ekran parladı ve Lina galaksiler arası bir yolculuğa başladı. Kendini bir anda yıldızlararası Patipolis'te buldu. Burada tüm kediler astronottu ve kuyruklarıyla roketleri çalıştırabiliyorlardı. Lina, evrenin kayıp renklerini çalan karanlık uzay faresini bulmakla görevlendirildi. Macera boyunca renkli lollipoplar harita oldu, yumaklar roket oldu ve Lina'nın en büyük gücü merakıydı. Sonunda Lina, karanlık uzay faresini kandırıp bütün renkleri geri getirdi ve televizyonun tepesine döndü. Ama artık o sadece bir ev kedisi değil, bir galaksi kahramanıydı.